أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, ar zedún Bormár bútore baáre rifuji kemot asó, dhoóñr cóñço beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí aré. Añí onorár bái Nurul Amin aijja 2019 Novembor 4 tarík kessú hóbor loi ailam. Gotá hailla lóti South East Asia dec doccán Thailandor mazé 35 baror mitingor mazé ezzon aiyér de yián Thailandor airportor mazé dehár. South East Asian dec doccán Thailandor mazé 35 ကြိမ်မြောက် 35 baror boiçók ibá boiyér Thailandor Bangkokot. Buzír de ki añára Ruáinggar babote kessú Ruáingga wafes górot za, Ruáingga right ade Ruáingga justice or uore kessú báfi zaibo buli acá gorá zar. Aijjó cúru cúru tará foóñsarai, fore hóbor loi eré onorár muúntu aá zaibo. South East Asia dec doccán ki ki buli hoilé Borma, Lao, Thai, Cambodia, Vietnam, Brunei, Indonesia, Malaysia, Singapore ar de Philippines. Ibá óilde South East Asian dec doccán, inor miting solédde, 35 ကြိမ်မြောက် miting ibá solédde Thailandor mazé. South East Asian doccán decór Prime Minister, President, raza ókkol eçé aái foóñiccé. Acá gorí Ruáinggar babote kessú resolution ekkán nelaibó fán lá. Eçé Bormáttu Aung San Suu Kyi giyé. Ar ekkán South East Asia dec doccán loi aró sóuan miliyaré ar uggúa sub 6 plus South East Asia country. Ítara yó uggúa boiçók óibo de Thailandor mazé. Mani, ibá tejara goríbolla seaport ara, ar South East Asia decór seaport kaimang goríbolla, thútha goríbolla, ar beci important dec sóuanoré yáre golaiyaré, ar uggúa ítarattú PRC banaiyé ibá, ódode Thailand ma bora boó zaibo. Ar sóuan dec ki buli hoilé China, India, South Korea, Japan, ar Australia de New Zealand. E sóuan loiyaré South East Asian country doccán loiyaré 16wán dec uggúa miting óibo. Ar doccán dec South East Asian country doccán dec uggúa miting óibo. Ar duwá miting or mazé manúic foóñsor goi, doccán South East Asian decór raza, Prime Minister, President foóñsor goi, ar sóuan raijjo tuáñra hoói duwá, China, India, South Korea, Japan, uttu New Zealand ar Australia r Prime Minister, President ere foóñsor goi. Toi doccán South East Asian or miting or mazé añára Ruáinggar babote kessú báfibo de añára zani. Te miting or agottú ekkán hotá hoiyé Mahathir Mohamad e, Malaysia r Prime Minister. Malaysia r Prime Minister Mahathir Mohamad e hoódde añára South East Asia country r mazé hodún hoódde Cinar fikká, hodún hoódde eçé Amerikar fikká. Cina ar de Amerikaye hoódde añára doccán decór hoódde dhiñça uttú gúañiyaré endilla kobza ma raikké. Cina ar de Amerikar kobzattú hoódde añára neiliyaré zodi añára doccán dece zodi kessú gorí féille, kessú añárálla gorí faijjó. Noóile añáráttu zindigi bór hodún Cinar gulam gorá foribó, hodún Amerikar gulam goríyaré, Cina ar de Amerikar mazé añáráttu zindigi gorá foribó. Yían ekkán asu thong óiye de yíanor uore doccán South East Asian country ye ferecani dehái hoódde yían noóibo. Añára South East Asian country doccán dec zetodin asé etodin añáráttu Cinar loiyó taaluk táa foribó, Amerikar loiyó taaluk táa foribó, mani Cinaró gulam bana foribó, Amerikaró gulam bana foribó. Tuñí bála hotá hoiyó de eriya, Malaysia Prime Minister Mahathir Mohamad re. Mogor bála hotar dam nái, bála maincór dam nái. Ze manúic gulami goré de gulami goríbo de yían, ar de maincór théngor tole de sébor tole táibo de yíanoré moza lage, bála lage, yíanor uore kúci lage, ítare tuñí añára beggún ítara zodi azazir folúbat aní dile yó íte naháibo. Azazir zodi añára tas matát dile yó íte matát nodibó. Azazi hoóde yían kessú nozane, ítare gulame há felaiyé, gulamiye há felaiyé. Toi onoráre aijja diyan hotá hoó zar, gulami haré hoó, azazi haré hoó. Gulair mazé kúci asé, folou bát asé, biriyani bát asé, gussó di fottí bát hái faribá. Air condition gúmot zai faribá gulamit. Mogor gulamir mazé zindibór gulamot táa foribó, gulamir e bondori ibáttu tuáñra neeli no faribá honódin. Tuáñra gulami goríba, hailla tuáñra fuain gulami goríbo, foóru tuáñra nadi fudi gulami goríbo, gulamir bondorir mazé táa foribó, hámaha. Hána hái faribá, tái faribá, gúmot zai faribá, mogor ar zonor théngor tola de sébor tole íbattú neeli no faribá honódin. Íbaré hoó de gulami. Tuñí mori zaibá goi, tuáñr fuain gulamit táibo, tuáñr fuain mori zaibá goi, tuáñr nadi gulamit táibo, tuáñr nadi mori zaibá goi, tuáñr futi gulamit táibo, tuáñr futi mori zaibá goi, tuáñr suti gulamit táibo. Zindigir mazé mora foijjonto gulamit táibo, hát foiccu, 10 foiccu beggún, íbaré hoó de gulami. Gulamir mazé kúci asé, mogor azazi nái. Yá azazi haré hoó? Azazir mazé kúci nái. Gusto di bát há diba nái. Gúm nái. Azazir mazé ayaci nái. Azazir mazé ekkán jinis asé. Gamar de kún rokto féla diba asé sóiyi rastar uore. Aibó de bóbiccotor mazé nola nonta ókkololla aibó de uggúa añárar 14 kuçumolla ekkán rasta bonibálla, ekkán azazi bonibálla nizottú kucíc gora foribó de, no hái no loi kún félai, gam félaiyaré. Íba azazir mazé kúci ó nái, ferecani, ferecani, mogor kún ó féla foribó, rot ó féla foribó, gam ó féla foribó, mehénnot gora foribó. Íbar mazé zoto tuáñra azazi faiba, azazi óiba, tuáñra aibó de 14 kuçum beggún azazir mazé zindigi goríba de. Azazi, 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 azazi. Ar maincór théngor tole, maincór hotár tole, maincór decór tole táa no foribó, tuáñr dec bonibó, tuáñr hokuk bonibó, tuáñr azazi bonibó, tuáñr mustakbel bonibó, tuáñr zindigi bonibó, tuáñr ekkán boro ekkán aibó de nosololla buli ar ekkán rasta bonibó. Íbaré hoó de azazi. Mosolon, azazi de gulamir mazé tuáñrare aró buzái dom, duwá sol. Uggúa solore 10 mitir rosí loiyaré bainno. Íbar só yó eçé íbar fúañti baní diyó, 10 mitir e rosí yíanot. 10 mitir bútore ekká lamba lamba faní asé, kéro asé. E sol íba kér háile yó no fúrar, ettú kér hár, ettú kér uçér. Kére kér hár. Sór to honó sinta nái. Gúm zariyót kér hár, gúm zar kér hár. Sór muthá ói zagói, rañga ói zagói, sór thathi ói zagói, kér hár, gúm zar, kér hár, gúm zar. Mogor sór íba ziyán thík duri bainné 10 mitiri, 10 mitiri baáre zai no farer. 10 mitiri baáre kér lamba óileyo zai no faribó, kér no táleyo zai no faribó, kér táleyo zai no faribó. Mogor e 10 mitir bútore zedún kér asé, íte háibo, kér háibo, kér háibo. Átikka zodi kér fúrai zailé ói eçé, cóitta ói zailé yían mazé íte uaicca mori zaibó de. Íba óilde gulami. Gulamir mazé kúci asé, zaibálla rasta nái. Neelibálla fon nái. Mogor azazir mazé kúci nái, zaibálla rasta asé, neelibálla bóbiccot asé. Yían forók de. Ar uggúa sol. Mura asé na mazé ekkán boro ekkán theilar mazé ekkán íba duñrer ikká ikká. Mogor eçé kér nái fattór baade. E duñro ikká der, e duñro ikká der, e duñro ikká der, e duñro ikká der. Ikkini ikkini fet fet zoro der. Uikká zaile ekkán no far, ikká zaile ekkán no far, fattóre fattór. Mogor duñri duñri kélar e kélar. Íte freedom dua, azazir sáte ikká durer, ikká durer, ikká durer, fattór hár, kér hár, uán hár, yían hár. Yá ki íba cántit táibo? Náki lamba kéror mazé baníye zede 10 mitir rosí loi íba cántit táibo? Honnúa cántit táibo? Onora zano de hotá. Azad decór cúana icca masar de, sóiyi háñcca, beazad decór mazé, gulamir decót, maincór théngor tole, sáibor tole, gusto adde zodi añára bortugan adde, añára zodi guinna muinna, kabab, óusar adde, añára biriyani háileyo, cúana icca male sóiyi háñcca háile azad decót, íba moza beci óibo. Ubattú aró. Ói nái no bái, nái mane hoódde mui, tuáñra buzódde no ni mui hotá. Mui hotá thait gorí hoóm bái, en ókkol, tuáñra demagot adde dilot gole fán. Ar zodi tuáñrattú honó ekká ferecan laile, mui de ókkot hondú, ókkot mazé kessú ferecan laibo, duk laibo, matá hóraf óibo, yíanor mazé more maf gorí diyo, mogor ókkot hoi zaimó mui. Kiyólla? Allaye ókkotare fosón goré. Allah, Allah. Allaye hoó de ókkot hoó. Mar bukot boiyóre ókkot hoó. Yían endilla de, yían endilla de, yían lal, yían dóla. Ókkot hoó de yían aijkal duniyai fosón no goilleyo, bec maincé fosón no goilleyo, Allaye fosón goré. Allaye hoó de ókkot mazé moriba, ókkot mazé zinda táiba, ókkot mazé moilleyo hoó de cóhid. Hók hotá hoi zaiyó foribó, yián hála yián dóla. Yá tuáñráre gulamir babote yó mui buzáiyum, azadir babote yó buzáiyum. Buijjó né? Ze manúic niki uçé Arkanor zobinoré jenosaid goijjé, maaré kurbani dibá laiyé, baforé kurbani dibá laiyé, fuaré kurbani diyé, beçaré kurbani diyé, beçiré kurbani diyé, nizor don doulotoré kurbani diyé, zaga zobinoré kurbani diyé, fararé kurbani diyé, kurbani dibá de. Séraf Allaré dóriyaré, dinor bútore ei rifuji kemot aiyaré, dóijjo dóri gorí táker. Yiánor ki kessú fol Allah taala nodibó buli táijjo niki tuáñra? Ítara decór malik óibo, azadir malik óibo, mustakbolor malik óibo de ítara. Ze manúic niki nizor decóre dei no fare, nizor decór zat yiánoré dei no fare, nizor decót zaiyaré juddo jihad goríbo de yián dei no fare, nizor decór nam hoilé guccá ói zagói de, nizor decór hotá hoilé guccá ói zagói de, nizor decót no zaiyum de añára, ebbe no zaiyum de, decór hotá no hoiyó de, añára eçe no ói, eçe óiyi de, endilla decóre dilottú neelai félaiye de, demagottú neelai félaiye de, endilla insán ókkol asé duniyair mazé, iín insán no, iín óilde háiwan, iín séraf dec adde koum adde din besiyaré háiballa séraf ítarattú ekká rasta yián asé de ar kessú nái. Nizor dinoré, nizor decóre, nizor koumoré, nizor maa bonor izzotoré, nizor hoctoré, nizor juddo jihadoré bizines dilla goríyaré, lelenton roncán goríyaré, besa kina goríyaré, bidecor mazé ze manúic gán táker, nizor fuain sáindor fet bóraibálla adde, nizor ayaci zindigi goríbálla, íte honó koumor bútore nái, honó dinor bútore nái, honó wotonor bútore nái. Íte óilde uba. Allah taala añára Arkan diyé, ekkán Arkan, uggúa Ruáingga koum diyé, ekkán din diyé Islam. E tinnánor añáráttu foroz asé, añáráttu daitto asé, fura gorá foribó añára. Maincór decót, maincór górot, maincór théngor tole, sebor tole táiyaré, añára decót no zaiyum, añára koumor fúañti no táikkum, añára dinor azadilla añára eçe juddo jihad no goijjum, no zaiyum en hoó de íte. Ítettu decót do nái, koumot do nái, kessú nái ítettu. Ítar hotá no hoiyó. Tuáñra zattú, zar dilor bútore, demakor bútore dec asé, koum asé, din asé. Tuáñra nizor decór azadi, koumor azadi, dinor azadilla tíai zagói, uçí zagói, gúmottu seton ói zagói, incáallah, Allah honó homi nái. Allaye ziyán dito mone hoó yían ehón di fare, namumkinoré mumkin gorí fare, mumkinoré namumkin gorí Allaye gorí fare de séraf. Allattú Arkan hoó de honó kessú jinis no. Añára Ruáinggar azadi adde Ruáinggar hók, jastis, Allattú honó jinis no. Allaye ehóno di fare, mogor Allaye añáráre suk diyé, demak diyé, théng diyé, Kuran diyé, hádis diyé, din diyé. Ín estemal gorí zaiyó foribó. Zeén niki añára huzur Muhammod sallallahu alaihi wasallam, nobi karam, íbaye estemal goijjé. Allattú íba modot no magiyaré e 10 lak fous loiyaré Mokka goliyaré, e 3 lak fousoré difens goríyaré Mokkaré azadi goijjé de uggúa kúnor buçá no felaiyaré. E nobi karam añárar Muhammod sallallahu alaihi wasallam, añárar nobi, añárar mani nobi, añárar rosul, añárar piyara muhabbot habibi, íbar ekkíni zori házar gunna gorí, ek gunna bonibálla kucíc goró báiyain ókkol. Añára huzure 10,000 fous loi Mokkaré azad goijjé de. 10,000 fous loi 3 lak fousoré difens goríyaré azad goijjé de. Uggúa kúnor buçá no felai. Yían añáráttu monot gorá no foribó né báiyain ókkol? Etolla hodún maincé hoó, añára hoó de musulman, duniyait zeçé táibe zun, nuwas foijjum, zakat diyum, fitra diyum, un diyum, kessú háiyum, añár moille hoó de jonnot. Na, tuáñra Allaye Arkani banaiyé, tuáñra Arkanor Ruáinggar bútore banaiyé, tuáñra Islamor dinor bútore banaiyé, tuáñr wotonoré, tuáñr koumoré, tuáñr dinoré, tuáñr foroz asé de yían ada gorá foribó añára. Yían no bóliba báiyain ókkol. Te aijja yían hoibálla bóli ar aññí aiccí. Hóbor fore aibó next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.